Dumela hle metswalle ya rakgadi. Ke a le dumedisa hohle moo le bohileng le hona teng. Ya le dumedisang hape le letsatsing la kajeno. Ke rakgadi Mamojela Selebalo. Metswalle ya ka ke a tshepa hore le se le atametse hle hobane nako yane ya rona eo re e rata e se e fihlile. Mme ke a tshepa hore le se le theile tsebe ho utlwa hore tsa letsatsi la kajeno di reng ho tswa thutong ya rona. Mme he metswalle ya ka le a tseba ha ke re hore rakgadi o ye a re fafa ka lehlaso. Mme ke a tseba hore lona ha le matlaila ke re eya mme he metswalle ya ka re tlo fumana lehlaso ebe ka mora moo re fumana thapelo. Mme jwale he lehlaso la rona ke leo re le tsebang hle le hore le tlwaetseng empa le monate la rona re le bana. Mohlang a tlang ho etsa mahakwe e leng a hae a bohlokwa a ratwa ba hae tekana le dimisong bona mokakeng wa hae batla phatsima botle mokakeng wa hae. Amen. He metswalle ya ka mme he jwale re tlo inamisa dihlooho tsa rona thapelong. Ntate Modimo re a leboha ka poloko le paballo ya hao matsatsi a fetileng ho fihlella letsatsi la kajeno. Re leboha ka mphe kgolo ya bophelo. Mme Jehova re kopa o be le rona kajeno re tlo fumana thuto ya rona re le bana. Re tle re utlwe se bolelwang ke yona ho tswa lentsweng la hao. Ke Kriste Morena na ho jwalo. Amen. Amen. He metswalle ya ka ke a tshepa hore lona mo le leng teng le sentse le itukisitse le tshwere le dibebele tsa lona. Mme jwale he metswalle ya ka re tlo fumana ditaba tsa rona ho tswa ka bukeng ya Luka. Ke Luka 15 re tlo bala temana ya 11 re felle ho temana ya 32. Ke Luka 15 temana ya 11 ebe re ya 32. Mme metswalle ya ka rakgadi hape e bala. Ke kopa hore le tle le ipalle yona mono hae le be batho ba balang bebele. Mme he metswalle ya ka ditaba tseo re di fumanang kapa pale eo re fumanang ditemaneng tsena ho thwe ho ne ho ina le ntate ya nang le bara ba babedi. Ho thwe ntate bara ba hae ba babedi yaba e monyenyane ka letsatsi le leng o tla ho ntate wa hae o re ntate nna ke kopa hore o mphe karolo ya ka ya lefa. Ke kopa o mphe yona e tle e be ho nna. Ho thwe yaba ntate wa hae ka nnete ha hanane le ho hanana ntate wa hae a ska ba le bothata yaba o fihla a neha mora wa hae e monyenyane karolo ya lefa la hae. A mo neha tsohle tseo a neng a tseba hore ke tsa tlo mo fa tsona ka nako ya hae yaba hana bothata. Ho thwe abuti o ile a thaba e itse ha bosiu e sa kapo ka letsatsi le hlahlamang ho thwe a phutha sohle se reng yena a tlama thotwana ya hae a nka tsohle le tseo a di fuweng ke ntate wa hae. Ho thwe a ya lefatsheng le hole. Ho thwe yaba wa tsamaya o ya lefatsheng le hole he motho enwa ineha naha. Motho a ineha naha. Jwale ke thabo ya ho na le leruo kapa o fuwe lefa. Ke elo a tsamaya ya lefatsheng le hole. Ha sa le lefatsheng le hole ho thwe abuti ka nnete a hla natefelwa ka lebaka la hore jwale o ne a na le seo a se tshwereng. Ho thwe abuti yaba mono o phela o ke motho wa menate fela o ho thwe yaba jwale lefa le la hae o le hafatsa kapa yaba o le tshwara bohlaswa. Ha tseba hore dintho ha motho a di tshwara bohlaswa di etsa mati a fela. Jwale ho thwe ka letsatsi le leng yaba motseng moo kapa naheng eo tlala e kgolo yaba e ya wela. Ho thwe tlala ya hae ba teng naheng eno yaba abuti jwale o fellwa ke sohle sa nang le sona kapa tlala ena ha e qeta ho fihla mono e ba ke ntho e ka reng kotlo ya tlala. Jwale yaba abuti o se a sena letho yaba jwale o beile matsoho hloohong ha tsebe na o nka mo ikopanya leng. Ho thwe itse ha ntse a se a bolawa ke tlala jwalo ho thwe yaba morui e mong wa motse ono kapa naheng eno ya neng a le haufinyane le moo a dulang yaba wa mo thola yaba ke hore wa mo hira yaba o mo hira hore monna tsamaya o ye naheng o di se dikolobe tsena tsa ka.
motho ya babuti jwale o se a sebetsana le ho disa dikolobe, o ya naheng o disa dikolobe. Feela tlala yona motho ya ba entse etsa jwang ka moo, e ntse e mo qeta. Motho ha ne a lapile hantle, o ne bile a kgalla ditholwana tse jewang ke dikolobe, o ne a kgalla dijo tsa dikolobe. Mme haeba o ne a kgalla dijo tsa dikolobe, ho bolela hore qetellong ya letsatsi o ne a se a ja le dikolobe tsena ka lebaka la tlala. Ho thwe metswalle ya ka itse ha ntse a bona bophelo bona ba hae bo tjena bo fetohileng ba bo phelang, a ipona hore ka sotleha. Motho ya ba kelello ya hae ya nahana o re he ka tla ka bolawa ke tlala ka sotleha. Ha ke nahana hore heso kwa dijo di tletse, ntate wa ka o ke sehwai, ke morui, heso kwa dikgomo tsa lebese di bapala bana, heso kwa disiu di tletse mabele, di tletse poone, ke kgora fela. Ha ke nahana hore badisana ba heso dijo ba ja hore mpa di be tshehla. Ho thwe ha ke nahana hore heso kwa badisana ha ba ja hore fela mpa e be tshehla, ba je ba be ba di shebe fela. Ho thwe ke kgutlela heso. A itjwetsa ka pelong ka mona hore ke kgutlela heso, ke lo jwetsa ntate wa ka hore ke sitetswe yena, ke sitetswe le lehodimo. Jwale ke tla kopa tshwarelo. Ho thwe ya babuti wa tsamaya o kgutlela habo. A tshohile hape hore ebe ntate wa hae o tlo reng, empa a utlwa hore kannete tshwabo ena ya ka nkeke ka shwella mona ke na le heso. Nka mpa ka kgutlela heso ka ilo etsa jwang, ka ilo kopa tshwarelo. Ho thwe o ile a tsamaya, ho thwe o ile a re ha qala a hlaha le mane fela, ntate wa hae a mmona. Ho thwe itse ha ntate wa hae a mmona, a re ke ngwanaka enwa tjena, e neng kgale ke ntse ke labalabela ho ipotsa le hore na o kae. Ho thwe ntate wa hae o ile a thaba, a mo mathela, a fihla a mo qaotsa molaleng mona, a mo haka. Yaba o a mo haka, o a mo thabela. Yaba moshanyana enwana wa lla, o swabile hore ntate ke sitetswe lehodimo, ke sitetswe le wena. Jwale ha ke a lokela ho bitswa mora wa hao, le ha o ka nketse e mong wa bahlanka ba hao. Ho thwe ntate wa hae a fihla a bitsa bahlanka ba hae, a re e mong a tle. A fihla a tle le seaparo se setle, se selelele, a fihla a pesa mora hae, a fihla a re ba tlise lesale la kgauta, a fihla re ba mo kenye lesale monwaneng mona. A bontsha mora hae hore ngwanaka ke o tshwaretse ebile ke o amohetse mona lapeng. Yaba ntate o fihla a apesa mora hae diaparo tse hlwekileng, tse ntle, ebile a mo kenya lesale monwaneng. Ebile a re ho bahlanka ba hae, ke kopa le tshware namane e nontshitsweng, le hlabe, re ketekeng, re je, ho be monate hobane ngwanaka eo ke neng ke nahana hore ha sa phela, kapa ngwaneo wa ka eo a neng a shwele, jwale o boetse wa phela, o boetse ke yena o tlile lapeng, o kgutletse bothong. Kelello ya hae e neng e shwele e boetse e kgutletse kae, e kgutletse bothong. Ho thwe yaba ho ba monate, ho hlabuwa nama e nonneng, ho a ketekwa, ho ba monate. Mme abuti o bontshitse tshwabo le ntate wa hae o mo tshwaretse. Metswalle ya ka, ho thwe itse ha ba ntse ba keteka jwalo ho le monate, yaba abuti wa hae wa fihla. Ho thwe o na le siko ha o ntso etsa tsena kaofela. Yaba abuti wa hae wa fihla, o tswa naheng. Yaba o botsa e mong a mmotsisa khoneng ka ntle, a re ho etsahalang moo. Yaba enwa o re ho ketekelwa moena hao, moena hao o fihlile jwale kannete ntate o itse re thabeng, re ketekeng. Ho thwe o la halefa, abuti wa hae a halefa, a halefela ntate wa hae, a re hobaneng nna e le kgale ke le teng moo, ha o soka o mpha kapa o nhlabela le ha e le namanenyana, kapa ha o so mphe le ha e le namanenyana fela, empa ha ke so tlole molao wa hao, ebile ha ke soka ke etsa letho le lebe. Ntate wa hae a re ngwanaka, enwa ngwaneno ka hobaneng o ne a shwele ka lentswe le leng, o ne a shwele kelello, a sa nahane hantle. Jwale hee o tlile hae, mme re lokela ho thaba. Wena ngwanaka, tsohle tsa ka ke tsa hao hobane o phela o na le nna ka mehla. Mme metswalle ya ka, thuto ya rona ya letsatsi la kajeno e fella hona mona. Mme baratuwa ba ka, ke kopa ho tseba na re ithutileng? Re ithutileng moo paleng e? Re ithutile hore ka mehla ha re sitetswe batswadi ba rona, re be batho ba tsebang ho kopa tshwarelo. Ha re sitetswe mang kapa mang, re ipona hore re phoso, re ithute ho kopa tshwarelo. Mme hape re be bana ba tsebang ho ema, re emele mohlang batswadi ba rona ba re fa letho. Re ske ra kopa dintho batswadi ba rona ebe jwale re di batlela ho etsa dintho tse mpe. Akere metswalle ya ka,
Hobane re ithutile mona hore abuti o ne a nka dintho kapa a kopa dintho tsa hae hore a yo di sebedisa bohlaswa. Akere metswalle ya ka, jwale hee re ithute hore le ha re ka kopa dintho ho batswadi ba rona, ebe dintho tseo re di kopa e le kannete re tlo di sebedisa jwang? Re tlo di sebedisa hantle, mme re be bana ba jwang? Ba itshwereng hantle. Akere re tla fuwa lefa ka nako ya teng. Mme hape ka lehlakoreng le leng, Ntate Modimo o rata bana ba hae bohle. Jwale ka hara bana ba Ntate Modimo ho na le ba bohlaswa, metswalle ya ka, ba sa mameleng Ntate Modimo, ra utlwana. Mme ha ho le jwalo, ho na le be leng hore ha ba ke ba etsa phoso, ha ba ke ba rata ho sitelwa Ntate Modimo. Ha ke re ra utlwana metswalle ya ka. Bao Ntate Modimo o santsa a ba tseba, mme jwale Ntate Modimo o batla hore bane ba bohlaswa kapa bane ba sa mameleng, bane ba iphelelang ka ho rata, Ntate Modimo o batla batle, a tlo ba hlatswa, ba be batle jwalo ka abuti yane a neng a le lehlaso. Ha ke re Ntate Modimo o batla bohle ba sa mo mameleng, bohle ba sa phetheng thato ya hae, bohle ba sa pheleng molao wa hae, batle ba tlo phela molao wa hae, a tlo ba hlatswa. Mme re hlatsuwa kae? Mading a Morena Jesu. Mme metswalle ya ka, thuto ya rona e fella hona mona hee, letsatsing la kajeno, tlhaloso ya yona. Mme metswalle ya ka hle, ke a tshepa hore re utlwile ka hloko, mme re tla dula re mamela ka hloko, re mamela batswadi ba rona. Akere metswalle ya ka, ke a leboha hee ho fihlella nako e tlang. Rakgadi o sentse a re lebelle letsatsi le hlohonolofetseng. Re tla boela re kopane hape ha Ntate Modimo a etsa jwang, a ratile. Mme jwale re feletsa ditaba tsa rona kapa hona ho di kwala ka thapelo. Ntate Modimo re a leboha Morena ha o bile o le rona thutong ya letsatsi la kajeno. Re a o leboha Morena ha re rutehile kajeno re le bana hore re lokela ho ba bana ba mamelang, bana ba itshwereng hantle. Re lokela ho ba bana ba emelang ho fuwa karolo ya lefa ke batswadi ba rona ka nako ya teng. Le ha hona le tseo re di kopang Morena, o re thuse hore re di kope eba re di sebedisa hantle. Ntate Modimo re a leboha. Re kopa o tlo be le rona hape nako e tlang ha re tlo ho ithuta re le bana. Tsohle re di tlohella taolong ya hao ka Kreste Morena. Ha ho be jwalo. Amen. Amen. He metswalle ya rakgadi.